kami hormati, Teungku Keuchik, Teungku Imum, para ureuëng tuha gampông, para tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh pemuda, dan mandum hadirin kaum muslimin, mak dan ayah, abang-abang sekalian, sidang jamaah tarawih yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, tameudoa bak Allah, peue teuma mantong nyang geutanyoe peubuet dari awai Ramadan hingga dengan malam nyoe, baik itu puasa ataupun ibadah yang wajib yang lain ataupun ibadah yang sunat yang ban geutanyoe lakukan tiep malam nyang ka-ka u likot hingga dengan malam nyoe, yaitu tarawih berjamaah, juga witir secara berjamaah, zikir, tasbih, tahlil, takbir, salawat. Ha, nyang geutanyoe baca uroe dan malam. Semoga itu akan menjadi bahan ke depan geutanyoe menjadi manusia yang lebih baik, sebagaimana yang dijanjikan oleh Allah. Siapa saja yang berpuasa Ramadan dan memuliakan Ramadan dengan segala kegiatan ibadah lillahi ta'ala, kepada hamba itu, baik laki dan perempuan, baik muda dan tua, akan Allah Ta'ala balaskan dengan pangkat muttaqin. La'allakum tattaqun. Moga saja kita menjadi hamba yang lebih bisa mengabdi terhadap aturan Allah, baik perintah mengabdi nyan wajib adakala sunat. Nyang peureulée geutanyoe garis bawahi, amal kebajikan nyang geutanyoe lakukan selama Ramadan nyang berupa amalan sunnah, neupeugah lé Yang Mulia Habib Al-Haddad rahimallahu taala, apapun amal sunnah yang dilakukan selama Ramadan, maka Allah menggandakan itu amal dengan balasan lagée tapeubuet buet nyang wajib. Sunat lam buleuen Ramadan lagée tapeubuet wajib bak buleuen nyang laén. Soe peugah? Habib Al-Haddad. Beliau itu adalah cucunya Rasulullah yang asalnya dari nanggroe Yaman, yaitu Hadramaut. Óh lheueh nyan lom, man meunyoe buet wajéb nyang tapeubuet lam buleuen Ramadhan, kiban balasan Allah, akan Allah Taala lipat gandakan itu amal kebajikan nyang wajéb dengan balasan 70 kali lipat. Cuman nyoe meunoe, lôn pribadi lôn lakée meu'ah dan bak malam nyoe, mungkin secara tiba-tiba lôn langkah keunoe, laporan hana, sapeue hana. Nyang seubeuna jih lôn ka 10 malam mak inoe. Ha, inoe daerah droeneuh, nyoe malam nyoe lôn lakée izin, neupeumeu'ah. Ha, lôn na lôn pakai jalan ureuëng droeneuh ka 10 malam. Ha, seupôt meuwit-wit inoe daerah droeneuh. Ha, kira-kira rab jeuem buka puasa poh 6, 5.30, ha, na lôn sinoe. Dan padum uroe nyang ka u likot, alhamdulillah Allah izinkan lôn seumbahyang asar, padum uroe nyang ka u likot inoe di masjid. Man peue teuma keugiatan droen daerah nyoe, Abia, na hai keugiatan pribadi ulôn tuan, karena lôn jak keunoe lihat sambung silaturahmi, lôn jak meuduek-duek dengan ureuëng syik-ureuëng syik ulôn tuan nyang na di sinoe. Inti lôn malam nyoe lôn jak keunoe karena permintaan gurée geutanyoe bersama, malam 17 baroe, dua malam nyang ka u likot, lôn meutraweh bak dusun bak ujong nyoe. Ha, karena geupakat lé aneuk-aneuk muda nyang na dalam dusun nyan, Abia meutraweh bak kamoe lah di malam, insya Allah lôn peugah. Tapi na syarat, lôn meutraweh saja ureuëng droeneuh. Peue teuma syarat Abia, neutulông bi aneuk yatim keu lôn siat nyang na lam gampông nyoe. Lôn keupingin berbuka puasa bersama dengan aneuk nyan, inong dan agam, yatim piatu, neupeuizin lôn meurumpok siat. Ha, maka bak malam nyoe, mungkin malam nyoe, yaitu pusat gampông tanyoe, inoe masjid, lôn berterima kasih banyak kepada bunda-bunda, para ahli keluarga yatim piatu nyang ka neubri izin keu ulôn tuan bak malam nyang ka u likot, lôn beusalaman deungon aneuk-aneuk keucintaan Rasulillah, titipan Allah nyang na bak geutanyoe seulama nyoe di gampông geutanyoe. Man putra laén neuduek-duek ngon aneuk miet nyan hana sapeue. Lheueh buka puasa, lôn salam deungon awaknyan lheueh seumayang Maghrib. Lôn jok ala kadar putra nyang na mudah bak lôn, tak banyak, tetapi itu adalah sebagai terima kasih dari ulôn tuan dan nyan nyang mampu lôn kepada adik-adik nyang ka neubri keuseumpatan keu lôn deungon izin Allah untuk lôn com bak ulée awaknyoe, lôn gusok ulée awaknyan, kareuna nyan peurintah Rasulillah. Beurangkasoe mantong nyang treb that trok cita-cita dalam donya, hana doa, doa tanyoe sering tidak terijabahkan, Rasulullah memberi arahan. Di antara cara tercepat doa itu dimakbulkan Allah, diterima Allah, maka undanglah yatim ke rumahmu, berikan makanan yang kamu mampu, dan berilah senyuman kepada mereka, berdoalah di hadapan mereka. Mereka yang akan mengaminkan, insya Allah, doa itu tak akan tertolak untuk selama-lamanya. Kon doa tanyoe Teungku nyang geuteurimong. Doa awaknyoe. Tanyoe le that masalah teuh. Tanyoe le that tapeubuet masalah ngon Allah. Geuyue keunoe tajak keudeh, geuyue keudeh tajak u laén lom. Boh inoe takalon, Ramadan karab abéh. Ureuëng biasa mantong, rilek keudroe. Seolah-olah Ramadan nyoe bukan sesuatu yang istimewa. Memang beginilah keadaan geutanyoe uroe nyoe. Nyan takalon that treuk bak keudè kupi, han sép kurusi. Han sép teumpat duek bak keudè kupi. Lam masjid, sang nyoe teuh masjid tanyoe nyoe 18 kali 18. Meunyoe teukeudi hana salah bak mata lôn, han peunoh. Nyoe kon kukheun keu ureuëng droe, teungoh kupeugah. Bèk beungèh-beungèh neuh. Ha, kon i kamoe biasa sidubnoe ureuëng rot. I kamoe Trumon nyoe hana ramé ureuëng. Beutôi. Man nyang meukaleueng-kaleueng bak jalan nyan pane awak ka awak Trumon na. Ka nyan ureuëng lewat-lewat bak jalan, malah jurông sagoe nyan ka geumen tu. Artinya meunoe, geutanyoe tacuba pahami keistimewaan nyang geubri lé Allah. Maka alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah taucapkan kepada Allah, kepada geutanyoe nyang geubri keuseumpatan untuk beribadah. Maka niatkanlah pahala nyan, mohon bak Allah. Ya Allah, meunyoe memang ibadah nyang kamoe peubuet nyoe neuteurimong, ya Allah. Neutueng dan kamoe harab beuneuteurimong doa nyoe, doa kamoe, ibadat kamoe, ya Allah. Dengan sebab kami beribadah, ya Allah, berikanlah hidayah kepada saudara-saudara kami yang mereka belum mendapatkan hidayah-Mu, ya Allah. Karena tajak ibadat droe teutok han tatem pakat ureuëng laén, han geuhasi teungku lé Allah. Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Bahkan Rasulullah neupeugah bak Abu Hurairah rahimallahu taala, salah sidroe sahabat Nabi nyang neusayang lé Rasulullah, peue neukheun lé Nabi bak Abu Hurairah, "Ya Aba Hurairah, mur ahlaka bis shalah." Wahai Abu Hurairah, lôn beupeusan bak droeneuh, seunantiasalah dikau memberi amanah, memberi arahan, memberi perintah kepada keluargamu, kepada ahli tanggung jawabmu, semoga mereka tidak meninggalkan salat lima waktu. Man Abu Hurairah hana geuseumayang. Nah, aneuk Abu Hurairah hana geuseumayang. Geuseumayang. Keuluwarga Abu Hurairah hana geuseumayang. Geuseumayang. Man pakon meunan geuyue lé Nabi? Itu bertanda selalulah berwasiat kepada pribadi geutanyoe, berwasiat kepada ahli keluarga geutanyoe, berwasiat kepada ahli masyarakat geutanyoe. Peue tawasiet? Ya ayyuhan nas, ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kan seuréng Teungku tadeungoe kalimat nyan bak mimbar nyoe. Oh, tieb-tieb uroe Jumat bunoe geukheun lom lé khatib. Ya ayyuhan nas, usikum wa nafsi wa iyyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Nyan arti dalam wasiat. Dan bak malam nyoe, lôn pribadi, lôn berwasiat kepada pribadi lôn. Peue teuma lôn wasiat, "Ya nafsi, wahai jiwaku, ittaqullah, takutilah kepada Allah." Hai nafsu lôn, katakot kepada Allah. Usikum wa nafsi, saya memberi wasiat kepada ureuëng droen banmandum dan memberi wasiat kepada pribadi lôn pribadi. Peue teuma wasiat? Ittaqullah. Kiban cara tapeuyo droe keu Allah? Meunyoe geutanyoe han tem yo teuh keu Allah, maka di antara cara untuk mendatangkan rasa takut kepada Allah, nyoe keuh geuyue puasa Ramadan. Ha, di antara cara ngat yo keu Allah, puasa Ramadan. Ka lheueh tapuasa nyoe karab 20 malam rot. Malam nyoe sikureueng blaih ka Ramadan. Nyoe lôn lakée meuáh, kadang-kadang hana saban bahasa dua teuk. Bahasa ureuëng droen kadang beda ngon bahasa lôn idéh jiniem. Tapi lôn yakin ureuëng droen muphom. Nyang yakin lôn meunyoe neupeugah haba ureuëng droen han tem phom lôn. Tapi meunyoe bahasa lôn muphom ureuëng droen. Jadi, meunyoe geutanyoe ka tapuasa Ramadan, ka tajak bak taraweh, tapi gohlom na perubahan di takira keudroe teuh. Mantong nyoe-nyoe kon that, mantong beu-o geutanyoe. Ha, leubeh-leubeh nyoe ka trok bak 20, ka karab jitamong 21 Ramadan. Keu geutanyoe nyang agam-agam, ayah-ayah bandum, para pemuda, tolonglah, jeuem-jeuem poh 12 malam meunteuk. Ha, jeuem poh 12, mulai malam singoh, tacicok ju malam singoh, dan sampai abéh Ramadan, biasakan diri geutanyoe dalam masjid, beriktikaf. Pakon? Tanyoe umat Nabi Muhammad syedara meutuwah. Rasulullah tidak pernah sekali saja selama Ramadan itu berada dalam kehidupan Rasulullah, leubeh-leubeh bak 10 nyang akhé, meusimalam pih Nabi hana neuéh rumoh. Mulai malam 21, 22, sampai dengan 30 Ramadan, sampai dengan malam uroe raya, Rasulullah beserta ahli keluarga neupugoe poh 12 malam, geuangkot mandum u masjid, geumé u masjid lé Rasulullah. Pakon? Menunggu malam karamah, menunggu malam kemuliaan. Man ék meureumpok Lailatul Qadar ngon geutanyoe, taharab beumeureumpok. Man ék meureumpok, nyan hana tatanggung jaweueb. Peue malam Lailatul Qadar? Peue nyang malam-malam ni? Nyang jeulaih Lailatul Qadar nyan malam Ramadan. Bèk teuk kupeugah ilôn malam 21, meuneudom teuk inoe seumeujid 21, teudua ka 23, kan peugah kupeungon droe. Hana tateupat di tanyoe nyan rahasia Allah. Tapi meunyoe ka trok tanyoe masjid, taniet iktikaf, hana tabeuet Quran, hana peue-peue, kadang han ék tabeuet. Neucok teumpat bak sagoe teuh, intang teuh, neumé bantai-bantai ju jeuet. Taéh inoe masjid. Tamé bubu sawo beu. Man hana peue-peue lagèe meunan. Nyan keuh nyan jak preh Lailatul Qadar. Man peue tapreh taéh u masjid. Bèk tuwoe taniet iktikaf. Saja lôn iktikaf dalam masjid, sunat karena Allah Taala. Lheueh nyan teungoh teuk. Andai kata trok Ramadan, trok Lailatul Qadar, tanyoe teungoh-teungoh, sedangkan geutanyoe dalam keadaan iktikaf, maka iktikaf tanyoe bak malam nyan sadup ngon taiktikaf seulama 83 thon tanpa tateubiet meusideutik dalam masjid. Dubna balasan Allah. Nyoe keuh nyoe nyang makna dalam ayat nyang tanyoe baca, khairun min alfi syahrin. Lebih baik daripada 1000 bulan. Ureuëng-ureuëng jameun, mak meutuwah, ayah meutuwah. Dalam kitab salah sidroe ulama besar aulia Allah daripada mazhab Hambali, beliau neuteumuléh dalam kitab geuhnyan, dalam catatan geuhnyan, nyang neuboh nan nama buku catatan nyan, supaya geuboh nama nyan ngat mangat geuseutôt. Ureuëng jameun geuteumuléh ngat na pedoman keu geutanyoe. Nan kitab jih Lataiful Ma'rifat. Lataiful Ma'arif. Dalam kitab Lataiful Ma'arif meutuléh, Neupeugah lé beliau, "Lôn kalon dari manyak-manyak lôn, dan lôn deungoe ata nyoe, lôn deungoe phon bak ayah lôn, lôn deungoe lôn, lôn deungoe ata nyoe bak nek-nek lôn, dan dudoe lôn kalon lé lôn." Nyan kheun gobnyan. Peue nyang droeneuh kalon, peue nyang droeneuh deungoe. Geutanyong lé ureuëng nyang peugah, geutanyong lé ureuëng nyang deungoe haba gobnyan. Saya melihat para ulama-ulama tempo dulu, para ulama-ulama yang saleh nyang na bak masa awai, dari ureuëng awai-awai jameun ilée, ureuëng nyan 6 buleuen. Ha, deungoe beugét. Seulama 6 buleuen peunoh, sitta asyhurin yad'una, selama 6 bulan, para ulama tempo dulu berdoa kepada Allah, baik hari ataupun malam, baik siang ataupun sore, sabe-sabe doa sot geulakée. 6 buleuen hana geupiôh-piôh, asai hana teungeut geumeudoa sabe inong agam. Peue geumeudoa? "Ya Allah, ya Tuhan kami. Ya Allah, ya Rabbul Izzati, Subbuhul Quddus, Rabbuna wa Rabbul Malaikati war Ruh. Subhana Malikil Ma'bud, Subhanal Malikil Maujud, Subhanal Malikil Hayyil ladzi la yamutu wa la yafutu abada." Geutanyoe that nyoe tok takheun kah? Nyai ureuëng nyan 6 buleuen geukheun nyan. Pajan geumulai kheun? Mulai malam uroe raya fitrah, nyan ka geumeudoa lagée nyan. Pajan geupiôh? Geumeudoa lagée nyan, lagée nyan geumeudoa, pajan geupiôh? Geupiôh, geutamah deungon doa laén. Artinya ka trok bak geulakée. Lheueh geumeutasbeh, geumeuseulaweuet, geuistighfar, "Ya Allah, neupeurumpok lôn ngon buleuen Ramadhan." Nyan doa geuh. Hana geulakée, "Ya Allah, neupeuteubi dara barô keu lôn saboh na. Ya Allah, neubi lakoe laén keu lôn, hai kutueng lé lakoe nyoe hana galak ku lé." Hana. "Ya Allah, neubi lôn beuna péng. Ya Allah, neubi lôn beukaya. Ya Allah, neubi lampôh sawét lôn beuluwah bacut treuk. Ya Allah pulan, ya Allah pulen." Hana geumeulakée peue laén. Nyang na geulakée, "Ya Allah, Droen Maha Kuasa. Usia lôn bak Droen, ya Allah. Semua kehendak berlaku pada kehendak-Mu. Aku memohon, ya Allah, panjangkan usiaku hingga daku sampai kepada bulan Ramadan." Ka trok buleuen Ramadhan, alhamdulillah ka geuteurimong doa. Óh lheueh nyan peue geupeubuet? Seulama dalam buleuen Ramadhan, doa nyang hana geukubah-kubah lé ureuëng jameun, nyan keuh doa nyang tanyoe baca bunoe di ceulah-ceulah taraweh. "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karimun halim, tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim, wa an walidina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat, birahmatika ya arhamar rahimin." Uroe malam nyan doa geubaca seulama lam buleuen Ramadhan. Óh lheueh nyan geumeudoa lom, di antara doa nyang geumeudoa lé ureuëng jameun-jameun nyan, nyan keuh doa nyang tanyoe baca rayeuk. Maka lôn pribadi, lôn mohon bak Allah, beugeubri keuseumpatan keu lôn lé Allah, beuneubi watée keu lôn lé Allah, untuk lôn meudoa bak Allah Taala seulama buleuen Ramadhan. Dan lôn beurharab keupada mak dan ayah, mulai malam nyoe dan beurangkasoe mantong ureuëng syik lôn, adék-adék, para remaja, baik laki dan perempuan, nyang ka hana tajak bak taraweh, nyang ka tapré padum-padum malam nyang ka u likot, mulai malam singoh, neutreuk seupôt, seupôt singoh, neumanoe tobat lom. Seupôt singoh, até neumanoe seupôt, neumanoe maghrib, manoe tobat lom. Rhah ôk-ôk meudoa bak Allah, saja lôn manoe tobat sunat kareuna Allah Taala. Neuteubiet keulayi untuk neujak tueng taraweh, bék neuböh syara meutuwah, kareuna lheueh taraweh na doa nyang mustajabah. Doa nyang ka lheueh geupiléh lé para ulama-ulama jameun. Teuh doa nyan, "Allahumma ja'alna bil imani kamilin." Ya Allah, neupeuseumpurna iman kamoe. Walil faraidi kamuaddin, ubena peurintah Droen beu-ék kamoe peubuet. Walis sholati hafidin, beu-ék kamoe jaga seumayang limong watée. Maka lagak-lagak that doa. Na peunteng man doa nyan. Hai, meunyoe nyan doa Nabi Ibrahim pih nyan dikeukheun. Nang keujeuet, ayat traweh hana meutuka-tuka. Geubaca ayat-ayat sot tiep malam, supaya ngat jadi perhatian geutanyoe. Kok mesti cuman itu-itu saja yang dibaca? Pakon han geubaca ayat-ayat laén? Karena meunyoe taneuk muphom ayat Allah, kalamullah, nyan ét surat nyang geubaca dalam traweh, sa göt akai geutanyoe. Tapi han item geuh akai karena hana tadeungoe. Nyoe keuh nyoe payah tajak beuet, bék tapeungot-ngot droe teuh. Tanyoe tateupeue sapeue tan tajak beuet pih han tatem. Meunyoe han tatem jak beuet, payah that geutanyoe untuk jeuet keu ureuëng takwa. Ngon tapuasa mantong, ka lheueh tapuasa han item takwa keu Allah, maka nyan payah cok jalan pintas. Toh jalan pintas? Jak beuet. Meunyoe tajak beuet ék takwa geutanyoe, kon lôn peugah, Nabi peugah. Peue neupeugah lé Nabi? "Man tafaqqahu fi dinillah, kafallahu ma ahammahu, wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Pajan geupeugah nyan lé Nabi? Watée treun ayat Allah, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja warzuqhu min haitsu la yahtasib." Ureuëng nyang takwa keu Allah akan geupeumudah urusan dalam dunia lé Allah, akan geubantu lé Allah Taala mudah rezeki tanpa payah tamita. Nyan janji Allah keu ureuëng takwa. Geutanyong lé sahabat, "Soe teuma ureuëng takwa nyan, ya Rasulullah? Mai kamoe nyoe kiban cara ngon takwa?" Geuseuôt lé Nabi, "Man tafaqqahu fi dinillah." Orang yang takwa itu adalah orang yang selalu tak membuang-buang masa hidupnya kecuali dia pergunakan untuk tafaqquh fi dinillah. Peue tafaqquh? Memahami agama Allah. Nyoe tanyoe nyoe tabeuet siat. Nang keujeuet nyang göt. Ha? Bék bosan teuh. Kiban cara lé tapeubosan droe tanyoe keu masalah beuet. Tiep malam nunggu. Beureukat jih jak beuet malam Ramadhan. Walaupun hana-hana treb. 10 minét, 15 minét. Beuna ureuëng nyang seumeubeuet lheueh traweh. Beda nilai pahala, jak beuet wajéb. Tapeubuet buet wajéb seulama Ramadhan. Lheueh traweh taibadat siat, taék beuet. Kalon gurée barang-barang kasoe. Man putra tayue peugah bak gurée nyan, nyang göt neuyue peugah, neupeugah judul. Nyoe gurée, neutulông peugah bak kamoe siat asoe ayat Alhakumut Takatsur. Malam singoh tapeugah, gurée, neutulông peugah that bak kamoe asoe surat Wal Asri. Kiban tahadapi Wal Asri nyan deungon kondisi geutanyoe uroe nyoe. Kiban muphom. Óh lheueh nyan neubaca, neupeugah, malam singoh jih tapeugah lom. Neutulông teujeumah bak kamoe siat, ubé-bé jeuet neupeugah bak kamoe, nyang kamoe teungoh deungoe. Wailul likulli humazatil lumazah. Óh lheueh nyan, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil." Nyan ayat nyang geubaca nyan konek deungon doa kamilin. "Allahumma ja'alna bil imani kamilin walil faraidi kamuaddin walis sholati hafidin." Nabi Ibrahim geumeudoa beurôh geuseumayang. Ma hana geuseumayang Nabi Ibrahim? Geuseumayang. Tapi karena seumbahyang nyoe rayeuk, geumeudoa bak Allah. Bék sampai teulat watée, macam-macam lah. "Inna salata lakabiratun," ka meunan lam Quran. "Illa 'alal khasyiin." Salat itu perkara yang besar. Buet nyang paleng raya, sembahyang. Leubeh mangat tapakat beuet bak sawét ngon tapakat seumayang. Leubeh mangat tapakat seuet krueng ngon tapakat taraweh. Tapi meunyoe tapeugah pengumuman, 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 nyoe tanyoe, malam nyoe neuteubiet beuramé, neumé parang, neumé cangkôi, neumé lham, neumé senso. Ngat tajak koh bak u ipat bak sagoe jih, kôb jai ureuëng teubiet. Ulôn na meunggah-meunggah sie kaméng. Tapi meunyoe tapeugah tasie kaméng bak seumayang taraweh, nyan teumasak sie kaméng di jak. Alasan macam-macam. Ha, nggu. Bék ilée tapeugah seumayang wajéb. Seumayang sunat, meuseumayang wajéb ureuëng nyoe-nyoe kon. Ma meunyoe hana taseumayang beuki lé. Hai. Meunyoe hana taseumayang han meurumpok ngon Nabi na nyoe. Nabi nyang hana geumeusumpah, tapi Nabi geukheun. "Man tarakatis sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong umat lôn nyang hana seumayang. Beurangkaban jeuet geuakai keu, beurangkaban jeuet tanyoe na akhlak, tapi tan akhlak nyang kubri buet. Beurangkasoe mantong nyang hana seumayang limong watée. "Man tarakatis sholati amidan," siapa yang sengaja meninggalkan salat lima waktu, "faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Lôn uroe kiamat hana lôn tanggong jaweueb keu makhluk nyang han tem seumayang. Nyan Nabi kheun. Mangat soe tameureumpok di uroe kiamat nyan? Nyang na jatah meureumpok deungon Nabi Muhammad? Meunyoe hana taseumayang, aneuk tanyoe hana seumayang. Aneuk inong tan seumayang, aneuk agam tan seumayang. Nyan man saboh rumoh teungku hana meureumpok deungon. Han geutueng lé Rasulullah. Maka berhati-hatilah, hai mak, hai ayah, hai adék-adék bandum, wahai gurée-gurée, nyoe seulama lam buleuen Ramadhan nyoe kheueh tameudoa, "Rabbi ja'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina, Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbighfir lana wa liwalidina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat yauma yaqumul hisab." Nyan doa Nabi Ibrahim. Lam Quran mantong na doa nyan. Mantong tinggai doa Nabi Ibrahim. Kiban geukheun lé Nabi Ibrahim, "Rabbi ja'alni muqimas shalah." Ya Allah, neupeujeuet lôn ureuëng nyang tueng seumayang. Muqimas shalah. Ya Allah, neupeurôh lôn ureuëng nyang mukim shalah. Peue treuk makna muqimas shalah? Ya Allah, neupeurôh lôn ureuëng nyang jaga seumbahyang lagée neujok bak lôn. Bék rôh lôn, ya Allah, ureuëng nyang ubah seumbahyang lagée neuamanah lé Droeneuh. Kiban lé seumayang, seumbahyang nyang geuamanah lé Allah, lagée nyang geuamanah bak Nabi. Han jeuet tatinggalkan, hana göt geutanyoe aturan seumbahyang taubah-ubah. Toh cuntoh, wat seumbahyang ka tatem, doa iftitah han tabaca, nyang kurang ku. Teuma lôn kalon ureuëng droeneuh sang na doa iftitah. Nyang taseumayang tarawih na doa iftitah. Ladôm kan, ladôm daerah, meunyoe tabaca doa iftitah geuprotek. Teungku, bék neubaca doa iftitah hari sunat nyan. Boh peue geupeurunoe geutanyoe sang-sang panyang geuh nyan beuet, kôb tunu teuta ureuëng. Nyan teuh geupeugah sunat nyan sang-sang ka langsong tamong syeuruga. Doa iftitah, doa nyang geupeurunoe lé malaikat Jibrail keu Nabi Muhammad. Nabi hantom geukeubah doa iftitah, tapi tanyoe watée taseumbahyang, kareuna na tajak beuet bak siat, tateupeue nyan sunat dan takheun lé. Ulok-ulok tanyoe. Ha? Geutanyoe nyan ureuëng-ureuëng reuloh seumayang. Hayeue that teungku doa iftitah nyan bék neukeubah-keubah. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila, wajjahtu wajhiya. Peue arti jih? Tapeugah arti singkat, "Ya Allah, lôn nyoe mantong lagée neupeugét lé Droeneuh, lôn gohlom kutuka, ya Allah. Dan ya Allah, bék neutuka lôn." Artinya, ya Allah, zat lôn, tuboh lôn lahé dan baten, wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Aku ini milik-Mu, ya Allah. Nyan laporan tanyoe. Nyang ka jeuet seumbahyang limong watée nyan kompas untuk woe u akhirat. Ureuëng hana geutem seumayang, nyan wét-wét lam donya nyoe hana meuho jak, hana keusimpulan. Keuluwarga nyang hana teudong seumayang, lakoe nyang han tem seumayang, nyan lam rumoh tangga geuh nyan rusak. Walaupun le péng, ngon péng nyan keu karu ureuëng, hana keuteunangan, hana keubahgiaan. "Inna shalati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Peungakuan. Geutanyoe bék jeuet keu manusia nyang bulo keu donya. Geuyue kheun nyan lam seumayang. "Inna shalati wa nusuki," bék ria, bék ujub. Geutanyoe lam seumayang, geubaca doa nyan. Bék geutanyoe teukabo dalam keuhidupan. "Wa mahyaya wa mamati," udeb lôn, maté lôn kon ata lôn, ya Allah. Udeb ngon maté ata Droeneuh. Nyan geutanyoe geuajari untuk pasrah. "La syarika lahu." Ya Allah, lôn hana kupeusyarikat Droeneuh. Lam seumayang geuyue kheun sabe. Óh lheueh nyan bak doa tahiyat. Hayeue teungku doa tahiyat nyan. Langsong Allah jok seulaweuet nyan keu Nabi. Geuyue pakék lam seumayang. Pat bak doa tahiyat. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Beurôh-rôh tabaca. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut, tut thayyibah. Ta meucadu deungon ta. Tut thayyibatu lillah. Nyan watée Nabi meureumpok deungon Allah bak malam Isra dan Mi'raj, itu ucapan Allah. Keuhormatan geubri lé Allah keu Nabi Muhammad. Peue geukheun lé Allah? "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Neusambong lé Nabi nyoe, "Assalamu alaina ya Allah wa ala ibadillahi shalihin." Bék lôn mantong seujahteura ya Allah, nabi-nabi laén beuseujahteura cit. Dan bék kamoe mantong seujahteura ya Allah, umat lôn, hamba Droeneuh nyang tem jaga amanah Droeneuh, neupeubahgia ya Allah donya dan akhirat. Ureuëng hana seumayang, ureuëng hantueng doa nyang geupeurunoe lé Allah. Mangka cukup brok nyoe. Saboh brok Iblih ngon ureuëng hana seumayang. Jahat ureuëng hana seumayang. Siapa lebih jahat? Ureuëng seumayang ngon ureuëng hana seumayang. Jahat that ureuëng hana seumayang. Iblih han item sujud keu Nabi Adam, ureuëng hana seumayang langsong han geutem sujud keu Allah. Nyan ban parah syedara meutuwah. Han, seumoga nyoe geutanyoe nyoe seulama buleuen Ramadhan nyoe bék lé lah roh geutanyoe ureuëng keubah-keubah seumayang. Tapuasa ka tatem, ladôm ureuëng han geutem seumayang. Hai geubeudôh ubah deungoe geuh. Ka lheueh ka seumayang, hai kuseumayang, roh kuleumoh kuda hana sawo kuklab. Eh, siapa ya? Lheueh peue tugaih gata lam donya nyoe? Lagée aneuëk miet geupeugah droe. Meunyoe aneuëk miet SD ka jeuet lah, ka lheueh ka seumayang, hai kuseumayang, mak, leumoh ku nyoe. Di that kujép ié buklam. Bak jih jeuet nyan alasan. Man bak geutanyoe nyang tawang kuburan, na peue alasan lom. Tapi hai kam, kutapeugah barang kapeue jeuet, meunyoe ureuëng hana geuneuk tueng lé Allah, teutap gobnyan masalah udeb geuh, teutap gobnyan han geupatéh. Maka dalam doa kamilin nyoe, na kandungan doa-doa nyang barakah, nyang mustajabah. Bék neuteubiet-teubiet ilée. Óh watée ka trok bak doa, peue tujuan tajak meuteraweh? Nyang peurtama, tajak peubuet peurintah Allah, tajak horeumat buleuen Ramadhan geuyue lé Allah. Itanyoe lheueh nyan tajak preh doa, kareuna ka tatem ibadat, na hak tanyoe untuk tameudoa. Na hak tanyoe untuk tameudoa bak Allah. Peue tameudoa bak Allah? "Ya Allah, nyoe lôn meulakée bak Droeneuh." Walil faraidhi muaddin, walis sholati hafidhin, waliz zakati fa'ilin, walima indaka talibin. Ya Allah, neupuroh lôn ureuëng nyang cok jatah putra nyang na bak Droeneuh. Walima indaka talibin. Lôn jak u seumeujid, ya Allah, malam nyoe lom. Lôn jak meuteraweh lom malam nyoe, ya Allah. Peubuet keu geupeugah lé Allah, na peue kujak lakée, ya Allah, bak Droeneuh. Putra kalakée ka hana seb-seb, gohlom seb, ya Allah. Walima indaka talibin. Ya Allah, lôn na peue kulakée bak Droeneuh. Putra kalakée bak lôn idroe kah hamba. Ma indaka talibin. Apapun yang ada padamu, ya Allah, lôn tuntut. Lôn seulaku hamba, lôn mohon, neubri ata nyang na bak Droeneuh keu lôn, ya Allah. Putra teuma ata nyang na bak lôn, ya? Putra nyang na, ya Allah, Droeneuh nyang leubeh teupeue, neubi keu lôn. Mai tanyoe kon tateupeue maksud jih. Putra maksud ridha, jannah, itqu minan nar. Nyoe nyang talakée bak Allah. Rahmat, maghfirah, itulah harapan. Karena orang beriman, orang Islam, yang paling kita butuhkan setelah berada di dunia, selama kita berada di alam barzakh, yang paling kita butuhkan adalah maghfirah dari Allah. Nyoe malam nyoe Teungku maghfirah simalam treuk, malam singoh simalam treuk. Neuklik bak Allah malam nyoe, jai that desya tanyoe ngon Allah. Neumohon bak Allah, watée neuwoe siat treuk, meunyoe ék neubalek, neubalek lom. Neubaca, "Allahummaghfir lana dzunubana, wa liwalidina, wa li jami'il mu'minina wal mu'minat." Idroeneuh mak neumeudoa bak amphon desya aneuk neuh. Idroeneuh mak, droeneuh ureueng inong neumeudoa bak amphon desya lakoe neuh. Ilakoe geumeudoa bak amphon desya droe, bak amphon desya peurumoh geuh, bak amphon desya keuluwarga. Kenapa? Karena terampuninya dosa itulah syarat menuju kehidupan yang bahagia dalam dunia. Manusia banyak dosa. Manusia nyang le dosa dalam dunia nyoe, manusia itu tidak akan pernah mendapatkan ketenangan selama berada dalam dunia. Soe peugah? Allah. Pajan geupeugah? Malam nyoe taseutôt, malam nyoe na lam Quran. Kiban geukheun lé Allah, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Siapa saja yang lari daripada aturanku, siapa saja yang tak mau tunduk terhadap perintah lôn, geupeugah lé Allah, akan aku balaskan mereka itu. Fa inna lahu ma'isyatan dhankan. Hidupmu siang dan malam dalam keadaan menderita. Meunyoe Allah Taala ka geucab tanyoe ureuëng ceulaka, meunyoe Allah ka geucab geutanyoe ureuëng nyang hana bahagia, soe keuneuk peubahagia geutanyoe lom? Hana lé, syedara meutuwah. Wa lima indaka talibin, wa li afika rajin. Lôn lakée keumaafan bak Droen, ya Allah. Wa li afika rajin, wa bil huda mutamasikin. Ya Allah, deungon ata nyang beutôi, wa bil huda. Teuh huda? Al-Quran. Ha, bék salah. Nyoe lôn boh arti doa ngon teuoh malam singoh. Ngon yakin bak neukheun amin. Wa bil huda mutamasikin. Peue arti? Ya Allah, neupuroh lôn ureuëng nyang ék mumat, ureuëng nyang ék seutôt deungon asoe Al-Quran. Huda. Alif Lam Mim, tanzilal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Kan langsong bak surat Al-Baqarah. Al-Quran Allah Taala turunkan. Apa fungsi Al-Quran di dunia? Untuk memberi petunjuk, memberi hidayah bagi orang-orang yang takut kepada Allah. Al-Quran jeuet keu hidayah. Keu soe jeuet geupeutreun Al-Quran? Al-Quran itu sumber hidayah. Bagi siapa? Bagi orang yang takut kepada Allah. Tapi bagi ureuëng nyang hana yo keu Allah, adak tamat Quran tabaca geuh hana masalah lom. Nyang keujeuet bak ayat laén geupeugah lé Allah, "Wa nunazzilul Qur'an ma huwa syifa wa rahmatul lil mu'minin, wa la yazidu zalimina illa khasara." Al-Quran itu adalah penawar, obat bagi orang-orang yang membutuhkan ketenangan. Al-Quran menjadi obat penenang bagi orang beriman. "Wa la yazidu zalimina illa khasara." Al-Quran tidak akan pernah menjadi penawar bagi manusia yang selalu berdosa kepada Allah. Tanyoe mandum ka na dosa teuh. Kiban cara lé geutanyoe ngat ék taikot Al-Quran? Tatobat. Man keu tatobat nyan geupeumeu'ah lé Allah. Mai lôn le that desya kubaki. Dubna le desya droeneuh. Nyang peuamphon kon droeneuh. Nyang peuamphon kon keuluwarga. Allah. Neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha, innallaha laghafurur rahim." Barangkasoe mantong nyang ka lheueh peubuet salah, "Faman taba min ba'di zulmih," ureuëng nyang tobat lheueh peubuet desya, "wa aslaha," lheueh ipeubuet desya itobat, dan item peubuet keubaikan, ipeubeutôi nyang ka salah, "Lôn Tuhan kah," geupeugah lé Allah, "Lôn peumeu'ah desya droe." Peulom. Allah menjamin, tapi Iblis selalu saja Iblis ipeugah bak geutanyoe, "Bék ka tobat ilée. Malam 21 teungoh tapeupah." Bék ka deungoe haba biya nyan meukaturi geutan malam nyoe barô geujak, peue geujak peugah gak peungeut awak kah. Mbak nek teukon hantom tadeungoe haba nyan. Nyan bék neupeudeh. Pakon itah lé Iblis ngu. Hai mandum hawa, sigohlom Ramadhan hawa teuk. Ya Allah, Teungku, beubagaih ka trok buleuen Ramadhan, keupeue ku na meukat kueh. Sabab lam buleuen Ramadhan teungku lagot, teungku tabeue mamèh lagot mandum hanjeuet rasa. Keupeue tanyoe peutrok buleuen Ramadhan? Galak teuramé-ramé, kon untuk taibadat. Lé ulama awai geumeudoa, "Ya Allah, neubi lôn beutrok bak buleuen Ramadhan." Trok bak buleuen Ramadhan geumeudoa lagèe tanyoe peugah nyoe. Singoh watèe ka uroe raya nan teupeue geumeudoa lé ureueng jameun. Hana geulakèe doa laén lé. "Ya Allah," nyan seulama 6 buleuen ukeue. Dari malam uroe raya puasa sampoe ngon puasa lom, peue geupeugah uroe malam? "Ya Allah, ubena doa nyang lôn lakèe bak Droeneuh, ubena doa nyang kamoe mohon seulama Ramadhan, aku mohon pada kami, ya Allah, aku mohon pada-Mu, ya Allah, jangan Engkau tolak itu doa." Peue mantong doa nyang kamoe lakèe seulama Ramadhan, neuteurimong, ya Allah, bèk neutulak doa nyan. Sibuleuen kumeudoa that-that, ya Allah, neutueng keudeh doa nyan. Luho nyan geumeudoa, peue teuma geumeudoa, "Ya Allah, ubena doa lôn seulama buleuen Ramadhan nyang lôn lakèe bak Droeneuh neuteurimong, ya Allah, beuh." Asa treuk geupeugah lom, "Ya Allah, ubena doa nyang kumeudoa malam Ramadhan uroe nyan, bèk neutulak-tulak, ya Allah, beuh, kok weueh kumeunyan tulak." Maghrib treuk geupeugah lom, "Ya Allah, kon na takupeugah bunoe." Peue teuma ka peugah nyang deungoe geutanyoe lé Allah. Peue ka peugah kon tuwoe geuh. Geudeungoe lé Allah Taala biet-biet peue kon. Na goe ya Allah, ata kupeugah malam Ramadhan uroe nyan. Peue ka peugah? Neupeusempurna iman lôn ya Allah. Neupeurôh lôn ureuëng tunai janji Droeneuh ya Allah. Neubi keuseumpatan keu lôn beuék lôn seumayang ya Allah. Dan peue teuma mantong nyang galak Droeneuh beuneubi keu lôn ya Allah. Oh nyan, man kiban, neutuwöng ya Allah, hana kupeugah peue laén, lôn nyan teuh. Insya treuk geupeugah lom. Lé insya geupeugah, "Ya Allah, neuteurimong doa takulakée baroesa beuh, hai beuh peugah-peugah that-that thot, keunoe hai nyoe ya Allah." Insya ka teungeut lé insya. Jaga teungeut ata thot geulapor. "Ya Allah, ka neuteurimong takupeugah baroe." Man jeuet meunan ngon Allah Taala, nyan keuh nyan nyang galak Allah. Beumeunyét-nyét tanyoe ngon Allah. Ngon manusia, tiga wagoe, lhée goe, deungoe. Keupeuet goe, hai kon kée mantong syara ma ka ipat na cit. Ka ideh teungku, hai patéh lé syara teuh. Allah Taala hana geutulak-tulak doa tanyoe. Nyang ka jeuet beuyakin. Wa lima indaka talibin wa li afika rajin, wa bil huda mutamasikin. Ya Allah, deungon buet beutôi buroh lôn ureuëng teurimong. Atho Quran beuék lôn ikot, ya Allah. Nyan na lam ayat taraweh, Teungku. Ha, bék yo-yo neuh. Nyan tapeugah nyoe na bak ayat taraweh. Wa bil huda mutamasikin. Nyan na. Wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr. Pat iteubiet nyan? Wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihat wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Jai that dan panyang that. Nyoe hai kupeugah lé ka pih abah. Ka seb, ha? Poh 10 lewat 15 ka. Ha. Mah hana habéh gohlom doa nyan Nabi ya, até kujak ukeue tapeugah lom. Ha, kadang-kadang pajan-pajan na watée ukeue tapeugah keu laén. Maka nibak malam nyoe, lôn mengucapkan kepada bunda semuanya, ayah dan bunda, marhaban ya umat Muhammad, marhaban ya ibadallah, bi wasiati Rasulillah. Selamat datang kepada rumoh nyang mulia nyoe, selamat datang kepada rumoh Allah nyoe. Selamat datang, wahai hamba Allah. Kita datang ke sini hanya semata-mata ingin mengikuti wasiat Nabi Muhammad. Nabi sabe geuwasiat bak geutanyoe, bék beu-e ibadat, beutatem taubat, beubék na paki-paki antara rakan dan sahabat, peubuetlah jroh sesama manusia, bék tameudawa-dawa sabe-sabe syedara. Meunyoe tanyoe mantong na dengki dendam dalam kehidupan, dalam até tanyoe, ibadat tanyoe han geuteurimong lé Allah. Ha, maka até taneuéh peugah bak Allah, "Ya Allah, neupeugadôh sifeuet dengki bak lôn. Ya Allah, neupeugadôh sifeuet ujub dalam udeb lôn. Takot, ya Allah, maté lôn malam nyoe, ya Allah, mantong tinggal dendam dalam até lôn." Ureuëng nyang dendam kepada saudara, orang itu tak akan masuk syurga. Maka pesan lôn nyang terakhir, nyoe mak, abang mandum, uroe raya hana treb lé, 10 uroe treuk. Insya Allah, leubeh kureueng 10 uroe treuk tanyoe ka tatamong dalam uroe raya. Ha, semoga la'allakum tattaqun na bak geutanyoe. Abéh puasa nyoe, geutanyoe menjadi orang yang terbaik di sisi Allah. Ha, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Semoga kehidupan geutanyoe selama bulan Ramadan akan membawa kebajikan yang cemerlang, yang lebih daripada yang ada setelah geutanyoe lalui bulan Ramadan. Maka caranya, bék neutinggalkan ibadah, beuyakin-yakin bak ibadat, beu le neumeuseudeukah, leubeh-leubeh keu ureuëng nyang susah, neubagi makanan, dan aneuk yatim lam gampông, neutulông watée neubloe bajée keu uroe raya keu aneuk droeneuh, neubloe bajée keu aneuk yatim nyan saboh-saboh. Han ék neubloe bandum sidroe neuh, neupakat ngon ramé-ramé. Neumeusyedara, tameupakat-pakat tanyoe na syedara. 50 ribée sapo tapeusapat, 15 droe sagai aneuk yatim gampông droeneuh nyang lôn kalon malam nyan. Ha, neubloe lah bajée sikrek-krek sapo keu awak nyoe, siôn sapo, sayang aneuk meutuwah nyan. Meunyoe iklik aneuk yatim beungoh uroe raya, ban saboh gampông geupeuceulaka lé Allah. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Tiep malam tadeungoe ayat nyan, pakon hana jeuet keu ubat lom. Berarti meumasalah tanyoe. Nyang bék peugah hana péng. Idroe 15 droe neubloe bajée uroe raya. Nyoe ilôn ka meukarat lôn woe, insya Allah Taala meunyoe hana halangan sapeue, lôn singoh. Ka lôn lakée idin lôn balek keudeh u Jeunieb, doa bak ureuëng droeneuh beuseulamat dalam perjalanan, bék na halangan dan rintangan, man pakon bagah dan woe biya, Ilôn na aneuk yatim sajan lôn idéh hidayah nyang gohlom woe, nyang hana iduek woe kan hana iwoe. Hana iduek woe. Ayah ka meuninggai, mak ka hana ituho lé. Kadang ka geumeukawen laén ka han geutueng lé jih. Jih ka tinggai bak nèk, i nèk pih ka sakét makét. Ha, rumoh itan, hana geureumpok peugöt lé ayah, ka meuninggai ayah hai. Ata nyan jeuet teujadi bak keuluwarga tanyoe. Ada bak geutanyoe ka na meunan-meunan, itulah kehidupan. Mereka butuh kasih sayang. Nyang hana woe dari dayah na 70 droe. Ha, 70 droe nyang mantong di dayah. Ha, cuma nyoe lôn woe ilèe, ha, lôn jak mita péng-péng ilèe beu sapat. Ha, taici jak mutang soe-soe nyang tem bi untuk lôn jak mita bajèe uroe raya keu aneuk nyan. Na meudoa keu lôn beumudah urusan, bèk jeuet keu beuban dalam kehidupan nyoe, beu-ék tajalani amanah Allah, ubé nyang mampu geutanyoe lagèe geuwasiet lé Rasulullah. Óh lheueh nyan saboh treuk, malam jih na lôn peugah, na lôn kalon aneuk yatim nyang ka meuhi rek-rek bacut, na nyang ka tamat SD that. Ataupun na nyang ka glah 5 SD. Nyang agam, kon nyang inong, nyang inong gohlom na teumpat. Meunyoe neupeuizin lôn nyan jeuet keu ayah daripada aneuk miet yatim nyan, artinya ayah selama dia berada sajan lôn, neupeuizin, neubri aneuk nyan keu lôn. Bèk muwét-wét inoe gampông. Bèk ngon gara-gara hana lé ureueng syik, hana keuluwarga nyang mampu membiaya jih untuk jak beuet, bèk sampai aneuk nyan hana jeuet agama Allah. Ubé mampu lôn, lôn akan lôn cuba lôn udép ngon aneuk miet nyan, ngon aneuk droeneuh, ngon aneuk saudara droeneuh. Semoga aneuk nyan ke depan menjadi orang yang berguna bagi keluarganya, berguna bagi agama. Bèk muwét-wét di gampông. Hana göt. Leubeh-leubeh nyoe zameun. Keujahatan luar biasa, keulalaian meulampaui batas. Meunyoe kon aneuk yatim hana tueng abia. Meunyoe aneuk yatim, nyan berlaku aturan dayah. Meunyoe aneuk yatim, berlaku peraturan lôn, berarti lagèe kheun lôn. Oh, meunyoe inoe hana abia nyang jak. Na aneuk keuluwarga lôn, tapi ka di gampông nyoe, bak gampông jih, jih yatim. Hawa neujak beuet hana péng, neutueng, lôn tueng. Neujak intat lheueh uroe raya. Padum droe abia neutueng, padum droe item jak. Pakon? Ka sép lôn teungku beuet ngon kitab fotokopi. Lôn watèe lôn beuet di Mudi, teungoh lôn beuet meuninggai ayah lôn. Hana péng ngon lôn bloe kitab. Maka bak watèe glah 7, teungoh beuet kitab Tuhfah, yum kitab nyan 1 juta 300, hana péng keu mak lôn, meubreueh tai rumoh. Maka lôn lakèe kitab ngon lôn fotokopi. Ngon kitab fotokopi lôn beuet. Jadi teuingat lôn keu ata nyan, bèk lé keujadian bak aneuk-aneuk yatim laén. Lôn cuba bantu ubé mampu. Meunyoe teukeudi lé ureueng droeneuh ka neuintat awaknyan, meunyoe ka mubé kiban man awaknyan trok keudeh abia, ubé mampu lôn akan lôn peutimang. Meunyoe ureueng droeneuh neuk bantu lôn keu awaknyan, nyan hana lôn paksa, hana lôn tanyong, nyan neujok silahkan. Hana neujok pih hana masalah. Man biaya ini itu bagi lôn nyang tanggong. Seulama lôn mampu, makan jih tatanggong, dumpeue tatanggong. Meunyoe hana iwoe gampông uroe raya, bajèe-bajèe uroe raya tabloe. Nyang penting jih beuitem beuet. Cara tateumiki bacut-bacut sapo. Nyan keuh nyan teungku tugaih tanyoe lam donya nyoe. Hék that teungku jeuet keu aneuk yatim. Peudeh. Jadi bèk roh geutanyoe ureueng khianat agama Allah. Beurangkaban tajak peugah droe teugot akai, beurangkaban jeuet taseumayang, meunyoe aneuk yatim ireumpok deuk, ureueng gasien ireumpok menderita, tanyoe hana tamong syeuruga. Ureueng kriet ngon agama hana tamong syeuruga. Allah Taala geupeuhareuem tamong syeuruga ureueng kriet. Bèk roh tanyoe. Maka bakhil nyoe bèk na bak geutanyoe. Nyan keuh nyan lôn keuneuk jak sampaikan, lôn peugah bak gurèe malam jih, jeuet nyan meunan gurèe. Insya Allah jeuet, tajak antre, meudoa beuseuhat lôn, man lôn lakèe meu'ah beurayeuk, teulat trok lôn bacut. Reuncana lôn buka puasa inoe bunoe. Reuncana buka puasa bak Cut Bang Surya, bak Pak Surya, teutapi neupeugah lé Walid bunoe, neupeugah lé Walid Maraban. Ka kamoe neuk jak hari keunoe, ka geujak yue seutôt. Peugah bak Buya yue buka puasa i rumoh seupôt nyoe ngon lôn. Ka keuh lôn balek lah u rumoh. Balek u rumoh Walid, buka puasa ngon Walid bunoe. Karena singoh ka hana teumpat lé neupeugah Walid. Buka puasa seupôt nyoe i rumoh. Nyang keu tanyoe teulat trok lôn bacut, ha, nyoe meu'ah beurayeuk, kon lôn payang-ayang ureuëng droeneuh, teutapi karena watée nyang keupepet. Seumoga keu depan geutanyoe leubeh jroh, keu depan geutanyoe leubeh gét, untuk ngat gét geutanyoe beutatem jak beuet, aneuëk beuna dalam neubeuet, tanyoe mandum beutatem jak beuet. Hana peue takarat that ngon donya nyoe, donya nyoe pasti akan beurlalu. Udeb lam donya memang susah, that, sempit. Bagi ureuëng nyang geupeugah hana susah dalam dunia, maka dia itu bukan manusia. Udeb lam donya, meunyoe ureuëng meuiman sit susah, hék bak taibadat macam-macam lah. Ha, teutapi nyan han jeuet keu beuban. Adak teupaksa, paksa kubuet cit. Hai kuat taraweh, lôn leumoh ku. Adak leumoh neujak. Man meupaksa that deungoe, leubeh gét tapaksa droe tamong dalam syeuruga daripada taduek-duek sidroe, ujong jih tamong nuraka. Gét tapaksa untuk trok lam syeuruga daripada masuk dalam neraka secara sukarela. Nyan hana gét. Hanya oh noe, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah, di mana ada kesalahan, kesilapan ataupun na bahasa lôn nyang hana gét muphom ureuëng droeneuh, nyang hana saban peumahaman, nyoe meu'ah beurayeuk. Semoga Allah Taala memberikan kekuatan bagi geutanyoe untuk talewati Ramadan penuh dengan ibadat yang sempurna, dan nanti setelah Lebaran kita akan mendapatkan pangkat yang mulia, yaitu manusia yang bertakwa kepada Allah. Amin ya rabbal alamin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الله وملائكته.